Juju bap-bei lok, ma-bon lok bekkunore. Aja ragang bekkune gome dalai ago, dole dalai ago. Te mui toma moddhe icche ajil onang haronan olode hoyekkan je dhoronor social media, different different WhatsApp group-ot hoyekkan issue, queries, misleading news soler, siyani doubt-ani clear guribatte toma moddhe mui ajil oyonge. Te je dhoronor oi soler, that is very unfortunate. Te se goba gobiyani hono jone guribar no sai. Te social media-t je dhoronor ama internet message-ani viral gotton manne, man hono particular manno image-ani tarnish guribatte, siyani very we condemn. Jado torobottun, community base-ottun bekkune ami condemn guri. Te se dhoronor jibunere message-ani pass guri gurai onno manno through-e Facebook-ot upload gotton, siyani ami condemn guri. Te se dhoronor amar jodi benchmark set guri diye oi, sele ama future-an ami hudu jer, ami hon podot je, ami amattun ekkena babana proyojon age, introspect gorana proyojon age. Aro se loge loge ami je dhoronor guri mane ekkan atmosphere create guri, goba gobi social media-t, te siyan amat mui babonge, amar jigun nahi youngster agon, upcoming generation agon, ami gom benchmark set no guri. Senette ama torobottun, mo torobottun personally, ei dhoronor hono jon mane social media hono jone particular manjore gobibatte mui nayo ejong. Te previous ye do hono te nayo ejong live-ot se different different media through. Te mor ekkan ole hoda olode, please, jigune nahi se dhoronor ye gotton, ekkena stop goro. Hette bile tomar judi jadotte ham guribar mon thaide oi, hallo judi hono dhoronor judi issue thaide oi, se manuchchore directly call guri gurai issue-an address gorana proyojon age. Hono jone judi hissu bej guri hoyegoi, mane hi honde hoi no jane, sibere tui direct call guri gurai pijor gor. Te so that tattun judi satisfaction no thaide oi, tui public-ore pele de. Te hintu unnecessary tui jiyan nahi babor siyan manye hobak, te tui jiyan nahi babor siyan manyore impose guribe, siyan that is not appropriate. Te senotte hoyekkan post olode jibe nahi illegal census age, te jiyan nahi mane hi honde bile committee-e, hi honde aro iben student body-e, iben CBSU-ne hoyekko support gocchon guri. Te siyan totally mane wrong, te siyan manyore mislead gorana. Te ami se dhoronor census ami support-o no guri. Te 7 tarik November mas Deputy Commissioner Arunachalore, iye Changlang district-ore, mui tareyo mane iye se dhoronor objection diye gocchong, e dhoronor gurile hono jone cooperate nayo guribak, ami e dhoronor maniyo no pari. Te jiyan nahi 3 tarigo memo-an very clear guri age. Siyot agede, tomar judi hono jone Changma issue-bo sort out guribar saide oi, patte Changma CBSU-noi bojo. Buji buja mechanism banebong ami. Te tumi je dhoronor perception age bile Changmaun bej agon, iye agon, te hi honde, iye tomare gunana dorkar. Siyan poredi hoda obo. Te je dhoronor manuchune ekkene census support gotton, iye gotton, mui do ekkan guri question raise guribar sang, jibe nahi amar former GS, ama Santosh da, respect age mor tar personal, tar loi mor hissu personal iye nei. Te do biometric census guribatteo mane state government-ore hoye, te ami guribong ready agi guri. Te hintu ikkine hotte census-an oi no pare guri. Te mui do bile hongotte census-an mui support gorongor siyan noi. Mui ta statement-an, previous jiyan nahi statement age, siyan mui tara toma moddhe rangangotte. Te resign diye te statement-an hette bodole, tattun he has to clarify to the general public. And along with that, jiyan nahi relocation-an plan age. Bap-bei lok, relocation-o sobdobo ami nayo suni agede. Te se dhoronor ami nayo babi. 15 August-ot je dhoronor relocation sobdobo hoyon, that means hoyekko manye se idea-gan sorkarore dondoi. Jiyan nahi mui babong, jiyan nahi ama bibege hoi. Te senotte se relocation-o sobdobo hoyekjonottun suni sunai, te Hailakandi sobdobo ecche. Te Hailakandi se sobdobo honna nigiliye ama torobottun thogana dorkar. Hemeri ecche. Te state sorkare do hono jone no hoi, Hailakandi shift guribongoi, hintu ama Changmattun nigille, te hon Changmabo nigille siban Hailakandi iyano nigilana dorkar. Te arekko manye jibe nahi je dhoronor hoye, hi honde Changmaun bile, te amane jekke pijoro raji bile, tui edokke manuchunore dor habaj, manuchune tui do sittun nayo jebakke hogor pai. Te sibe olode muiyo hogor pang, hono jon Changma no jebak hoide, hintu Changma, Arunachalo Changmaunore phunot agun baji dibatte mui siyani goronge. Te se dhoronor tui solasoli gurile tui, te manuchune do seriously babon do. Te senotte tor judi manuchunore, Arunachalo Changma leader-unore judi hi honde phunot agun baji dibatte sacche oi, directly dich. Te se dhoronor manuchunore solasoli gorana proyojon noi. Te second olode relocation jibe nahi gorede olode ei judi se dhoronor judi manuchune babodon de oi, ami baor hude hono jone amare relocation guribatte hemmota nei. Te ami judi no gele, Te ami iyot already jekkenai 15 tarigottun duri hi honde statement don, Pema Khandu, Kiren Rijiju, siri jokkon iye statement don, siyot ami clear guri hoye, mane se dhoronor ami relocation manibatte ready nei, nayo guribong, the issue has to be sorted out within the Arunachal Pradesh. Te amattun siyan, ami se word-tun hette bhuli jeyoi. Te recently jiyan nahi hoda hodi siyani hette ami iye monot ragi. Te previous ami tumi press briefing ho, press release ho, siyani tumi hette monot no rago. Mottun ekkena hoda siyan mane toma torobottun question age. Te mane jiyan hobok jinni buyer sinni alele gom noi. Te amaro ekkena principle thana dorkar, amar torobottun ekkena stand thana dorkar. Very clear guri. Te purported message jiyan nahi more hi honde amonore misguide guribatte different different social media group-ot share gotton. First message-an olode hi honde gelle baro se iyegan twisting message hi honde cancer bile udahoron de siyan. Siyan ekkan upma de jiyede mane jekkene cancer ole se issue bo side guri to tui ikkini abadoto. Hintu tui amar jibe nahi main issue greater interest-otte agon, se issue bo ekkena adot dor. Te sibe already do hete sub judice age, honi? Te ama torobottun siyan mamana dorkar. Te se jiyan nahi census oi iyegan hi honde, iye, sorry, cancer oi iyan udahoron de olode. Te mottun agede jibe nahi iye siyan twisting guri guri circulate gocche. Te hodo agedi already dede hi honde, Suimolor Changma jador bile hono jodi cancer oyede oi, siyan hai pelibatte tar hissu iye problem nei. Hintu te aro mane jibe nahi cancer se sobdobo use gocche, tare aro sibe twisting guri guri mane tunore misguide gore. Te se manuchunore mui hombe ekkan advice dim. Ap tui hi honde political party join gurile bohut scope age. Janoj hoda hoi, twist guri janoj. Te even I believe jiun nahi national media hi honde iye speaker agon, iye spokesperson agon, tarareyo counter gorode bohut gom ebe. Te you better choose the political parties. And second olode jiyan nahi iye Assamo belai jiyan nahi message icche je binne butte circulate gocchon social media-t dedon. Te siyan olode CCRC committee bot hilde mane discussion solette. Te hoyekjone likkonne je dhoronor guri mane Changmaun nore Assamot evict gocchon, se dhoronor guri amare guribak nai. Te mui hoyonge olode Arunachalo Chakma issue bo loi Assamo issue context-an bohut different, te siyan amar milana dorkar noi. Te jiyan nahi Arunachal Chakma issue, iye, Assamo issue-an olode siyot manuchchune Chetri bongso guri elak. Te jiyani nahi hoyekkan jaga elo bekkune mostly mane tara hi hocchon, iye, Muslim unore tara jagani bicchon, ole no hoyekko hi honde suji nore, nuari nore tara jagani bonnogor age. Se dhoronor te BJP government-e hoide hi honde sikko Muslim agon, hoyek dine ole jiun nahi minority Garo ho, Boro ho, Chakma ho, sigunore ole noi Muslim une ole noi gayok guribak. Te senotte te intentionally bekkunore te siyottun evict gocche, te Muslim unore hi gocche ami do hobor no pei. Hintu Changma unore ekkena particular area-an je no jai, recognize jiyan nahi suna jiye recognize jiye pebakkoi tara, madi pebakkoi. Te se loge loge jiyan nahi sorkaro facility jiyani nahi agendi no pan, RF area thade, siyani tara pebak ikkini. Te jettoman jaga age settoman pelakkoi, plus recognize jiye pelakkoi. Te siyan noi ami Changma iyanot milenei, Changma issue, Arunachal Changma issue loi hette milette ami. Te siyan twisting, siyan political statement type-or, political iye type-or manuchune mane twist goron. Te se loge loge amar 26 tarigot, 25 tarigot APCSU annual conference age. Se annual conference-ot bekkunoi, te particularly first day bo olode student union, student-otte thebo, te second day bo siyot amar hi honde bohut dangor ekkan discussion, debate, discussion and conclusion, se dhoronor different different panel discussion thebo. Se siyot mui aja ragim amar respected Suhas uncle-e Arunachal ek polla yo bile noi jebo. Te mui do bohut jekke mone lak pang sekken hamakkai dagong. Iben aunty-reyo dagong hamakkai iccho guri. Te gelle barat oyede ama Suimal jidu yo no dage, iben Santosh dayo no dage bile tare ek polla yo. Te mui hintu hoyonge, ami always dagibatte ready agi, te ami tottun bej bohut huji ebong tui judi idu ejocche oi. Te senotte 25 tarik, 26, sorry, 26 tarik te judi ej parede oi, benne madanot. Te ami logistic jani nahi hi honde, at least sidu Arunachalo level-ot judi hi lagede oi, ami siyan arrange guribong. Flight-o ticket-tan tottun iye gurile obo. Amatte ekdin time nigila, tui ai, 26 tarigot ami hoda hoi bekkune mili mulai ekkan formulation ekkan create guri hi dhoronor sorkar loi ami tackle guribatte jointly iye guri pari. Hintu ei dhoronor guri misguided tui hodayo no hobe, nayo milibe, discussion no guribe, se dhoronor judi ekkan atmosphere create gurile olode, I don't think so we are going in the right path. Te ami ama jigun nahi iyot agon, sigunore ami gom sikke no dir, mui jiyan nahi babong. Te senotte aja ragem, te mui ei invitation-an mo personally dongor, te se loge loge community torobottun-o bahut manuchune tore sebatte, hoda hobatte, milibatte iye agon. Te mili no pano bol hoi ekko balukkune. Bohut huji obong uncle, tui judi time nigile paros. 26 tarik, Circuit House-ot discuss guribong, hoda hobong. Te tui jiyan nahi idea age, jiyan nahi hoj, jiyan nahi togoro do huyoj. Mui jekkene September majot gelle, September majot to idu iccho. Siyan mui always appreciate guribong ami. Se dhoronor judi tui judi amare judi guide guri paracche oi, suggestion guri paracche oi, bahut gom obo. Hintu impose gurile siyan ekkena banne obo babong mui. Te senette mo video bot judi hono jonore iye bej hojiye de oi, ekkena map goccho. Te sumure sumure sunno, te hono hintu bej lamba badi hojiye de oi ekkena, more ekkena map guri gurai. Gurube babini, ba somajje babini, ekkena more map goccho bilinei aja ragei. Dhonnobad. Thank you.